Юхэбүлү кинигер, юхэбүлү раритеттарадиан араске мороты тэрэллэрэн кинилэр историяларын кэрэхэлир кэпсир улахан бұстап кэгытылына. Манна улустағы история, онна этнография музейн экспонаттара, ону тэнгэ барын хэлектэртэн олықтоқтора қалбыт сыналақ маллара тұрурлынна. Бұстапкаға бөтір табуруокап, Сэмен Руфов тутта хаджывыт малларын, қазда оннан сыланырай түгірің ұхылыбыт сундуктары, былыргы бұлтур тәрелләрі. Оны тәңе атырбыт бөғос бұчырдан кеті хаджывыт бүхіләғар тие болан көрек қоғап. Джон Сәрге сәңе әритнің бұт ұраты экспонаттар, олы хигер бір үйеттен ұрдыкем анырай түгірің ұхылыбыт ыңырдар. Омос көрдеққа бей-бейлеріттен ұратылары ұқығар әрі, есі хигер кердеққа туспоңы ұлақтар. Бу инни битер баллар бейбиреттен болуун учут уюрга вескабит каракин деки Николай каракин деки ибарат. Иде түнчө тоосуз онус хылдар да атакине олору хадибита. Онда кине тунан манник ингирон орутнан ингин жараттынар мастерете. Оло барата буйрун кабинин олду буттара. Онда манда кине эмбелемелера туга көштөн тура үн Он кодиан, он лаванда, пыкодиан, рага, бура, бура, тонгар, бута, бугун, сеп.